Numei lhah kiti hi man lamkai toh sap nin ajui ahi. Hiche chu ahile, hiche a pat a chu ama chu akilhai tan. Ahinla abang hin, tha masatna hin sap khat bou asol in, alhahna ahipoi, atiuvin. Alhahna chu nunglam chap kabol teng ule chun alhahna jong hiding ahi, atiuvin. Ahile chu hi, chuti tah le phat cha cha chu akibol thei le pha ahi. Abang le phat phat lou jeh ham, ahilou le, jalkho lou jeh ham a chu, akinomsot nai le, vangsetpi a chu, anumei chu, athi ahile chun, hichu chu akilha lou chu. Akilha lou numei thi kiti chu, alhunna ten abui ding ham, anungsang ten abui ding ham ti kah chu, hichu boina khat lut kit ahi. Hijeh chun numei hi phatecha a lhahdoh masat vang chu ahoi pen a pha pen dingin kagel in ahi.